Ассаламу алейкум бауырым. Бүгін немқұрайлы болсаң, ертең өзінен басқа ешкімді күнәлама. Намаз бастадың, балаларың өсіп келе жатыр. Ертең қызым мектептен келсе, папам маған орамал киюге, орамал тағуға рұқсат жоқ. Балаң келіп, папа, мен мектепте қалай намаз оқимын? Сен не жауап айтасың? Балаларды балиғат келмейінше, ничего страшного, ештеңе етпей деген бауырларымыз қазір қатты өкініп жүр. Қызыңыз ертең, папа, мен намаз оқымаймын, орамал тақпаймын деп келсе, 15 жаста. Балаңызды намаз оқымаймын деп айтса, сіз не Алланың алдына не айтасыз? Құранда Алла тағала айтады: «Я айюхаллазина аману қу анфусакум ва ахликум нара ва қудуха ан-нас вал хижара». Ей иман келтіргендер, сендер өздерін және отбасыларыңызды тозақ отынан сақтаңдар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: «Куллукум раи ва куллукум масулун ан раиятихи». Әрбіреулеріңіз бақташысы және отарыңызға жауап бересіз. Сен ММА, Украина соғысы, немесе экономика үшін жауапқа тартылмайсың, бірақ балаларын тәрбие үшін міндетті түрде Алла алдында қиямет күні жауап бересің. Сондықтан жағдайымызды өзгерту үшін, дінімізді сақтауымыз үшін біздің қатарларымызға қосыл. Ассаляму алейкум. Я же хочу обратиться к той части общества, которая разделяет ценности верующих людей. Прошу поддержать нас на этих выборах, прошу поддерживать нас позже, после выборов. Мы показали, что мы люди дела, что мы делаем, что мы добиваемся результатов. Ситуация развивается таким образом, что, защищая права верующих, мы защищаем и права тех, кто не на религии. И параллельно каждый из нас занимается общественными делами, проблемы соседей, одноклассников, однокурсников, родных, которые не обязательно являются практикующими верующими, но тем не менее мы представляем их интересы. Ассаляму алейкум, уважаемые братья и сестры и все, кто смотрит этот видеоматериал. Вы должны понимать, что Казахстан является частью глобального мира. А вместе с технологиями и всякими новшествами сюда заходит и то, что противоречит нашим семейным ценностям. И вы должны понимать, что в парламенте должен сидеть кто-то, кто будет декларировать об этом. И если мы не пройдем, если кто-то из нас не пройдет в парламент, то мы продолжим свою работу. И нам нужны такие неравнодушные, как вы. Один в поле не воин. И только объединившись и только вместе мы сможем сделать эту страну той, о которой мечтали наши предки и о которой думаем сейчас мы. Поэтому не стойте в стороне, идите на выборы и отдавайте свой голос именно сердцем, а голосуйте за того, кто будет каким-то полезным для этой страны. Ведь мы часто слышим, что может сделать один человек, ведь один в поле не воин. Возможно, он ничего и не сделает, но он будет говорить о том, что какие законы принимаются, как это будет сказываться на нашей стране, на людях, да, кто живет в ней. Поэтому не стойте в стороне, идите на выборы. Но если мы не пройдем по воле Всевышнего, то мы продолжим свою работу, и нам все равно нужны будете вы.